Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kuv lub npe hu ua Tsis Xeem Lauj no yom. Hnub no kuv kuj zoo siab uas rov qab tau los ntsib nej sawv daws yom. Hnub no kuv yuav coj peb los paub txog pob hiav me ntsis yom. Pob hiav no mas nws tshwm sim yooj yim heev yom, mas yog thaum nws tshwm sim rau yus lawm mas nws yuav muaj las xas nas ua tej lub me nyuam pob me aiv liab liab yom, nws tshwm rau ntawm yus tej ntsej muag no. Yog hais tias lawv tsis xeem kej zoo yom, lawv yuav tsis paub tias yus ntsej muag ua pob thiab yom. Tab sis yog tias yus yog tus ntsej muag tawm pob na yom, yus yog tus muaj cov pob ntawd na yom, yus yuav hnov tau tias nws lam qhas heev na yom. Yog tias koj tsis kho na yom, cia nws nyob ntev mus mas nws yuav kis ntau los yog tias phawb ntau zuj zus zuj zus ntxiv na yom, cov pob no na yom. Cov pob no mas tej tug nws mob mas nws kuj tsis hnov ua cas thiab na yom, tab sis mas tej tug nws mob mas nws hnov khaus na yom, cov pob no nws hnov khaus ntawm yus tej ntsej muag tej uas muaj pob no nws nyiam tshwm sim los ntawm tej huab cua uas nws tsis haum rau yus na yom, yus nyob tsis haum tej huab cua na yom, mas yuav ua rau yus muaj tau cov pob no thiab yom. Thiab ib qho ntxiv yog tias yus siv tej dej uas coj los haus zaub ua mov noj los coj los haus nws huv tsis tshua heev na yom, mas nws kuj ua tau rau yus muaj tau cov pob no thiab yom. Thiab yog tias koj so tsis txaus na yom, koj so tsis txaus kuj ua rau koj muaj cov pob no thiab. Yog tias koj siv cov tshuaj qhov peeb los tha ntsej muag na yom, koj siv cov pheej yig na yom, thiab cov niag tsis tshua huv ntawd na yom, coj los pleev yus ntsej muag ces kuj ua rau yus ntsej muag tawm tau pob thiab yom. Yog tias koj twb yog ib tug tib neeg uas ntsej muag twb muaj pob lawm es ho nrhiav tsis tau hauv kev tawm li no, koj txhob ua siab deb thiab yom, koj xa maj tuaj mus caum kuv nyob rau kuv tshooj YouTube los yog tias Facebook yom, kuv muaj hauv kev tawm rau koj yom. Yog tias koj yeej xav tau hauv kev tawm tiag tiag yom, koj txhob ua siab deb, koj xa maj sau tau ntawm comment rau hauv qab no los yog tias hu rau kuv rau tom WhatsApp yom, kuv muaj hauv kev tawm.